Othi ngasenathi ngosine. Ya, ngasenathi. Ndicela undikhuphe ekhwapheni. Ndingathanda ndibe ngumphambukeli kwesi sixeko sentliziyo yakho sonke uthando nam ndingene emlingweni wothando kwelo nxiwa luzaliswe lucobe lingenamgqaliselo nakwinkcazelo engqondweni. Ngenam ndityhudise ndizityebele kubekho into gxebe umntu enothi ndimolathe ngamaxhaka ndisethambeni. Ndiphume kwisithili sobuhlobo okanye sosapho ndingene kubudlelwane obucacayo ndiyeke ukukhankanywa kophulu ke nam ndibe sesikhundleni. Ndiyeke uhamba nocepheleza kuba yam intliziyo inyangwa nguwe wena chiza ndilingcamla liselonwabeni nakwinzulu zentlungu. Kwatsho kwasuka inkuku, kwatsho kwasuka chulumanca wena ucikile ngesivatho nesihombo sothando. Asenathi. Othi ngasenathi.